Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi Doğal Sayılarla Problemler-2 testinin 18. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. 3 top kumaşın uzunlukları 3 ardışık sayı ve 3 top kumaşın uzunluğu 78 metredir. Uzunluğu en az olan top kumaş alınarak 6.500.000 ödendiğine göre 1 metre kumaş kaç liradır? A artı B artı C eşittir 78. A ile B arasında 1, A ile C arasında 2 fark vardır. Yani bunların toplamı 3. 78 eksi 3, 75. 75 bölü 3 eşittir 25. A eşittir 25 metre. 6.500.000 bölü 25. O da eşittir 260.000 lira. 1 metre kumaş 260.000 liradır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkındaki 260.000 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.